mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami kerinana, i ja pe kita ringan. Arapken kami makana kita la kurang sada kai pe. Teruslah keleng ate Dibata si nemani kita i ja pe. I bas wari enda jumpa ka kita bas perpulungen jabu-jabunta, janah si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas 1 Korinti 12 ayat 12 seh 27, tapi sope si de mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan i bas paksa enda. Mindo kami man bandu, segelah Kam si nampati kami ngantusi katandu enda, terlebih ngasup kami makekenca i tengah-tengah persadan kami, i bas perpulungen kami kerinana. Endam kami Tuhan, urapilah kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. 1 Korinti 12 ayat 12 seh 27. Begen kami man banta kerinana. Bagi sada kula melala ringringna, bage me Kristus e. Amin gia melala ringring e, tapi sada kula nge. Bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi, bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e, ku bas sada kula. Ibahan Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. Sebab kula e jadina labo i bas sada ringring nari ngenca, tapi jadina i bas melala ringring nari. Adi nina nahi, "Erkiteken aku labo tan, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo e erbahanca nahi e la atan i bas kula e. Bage pe adi nina cuping, "Erkiteken aku labo mata, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo si e erbahanca mata e la atan i bas kula e. Bicara kerina kula e jadi mata, kuga nge nina megi, janah bicara kerina kula e cuping, kuga nge nina nganggeh? Tapi si tuhuna, Dibata namaken ringring e sada-sadai i bas kula e sue ras si mehulina akap Dibata. Adi kerina sada erbage saja ngenca, me la lit kula, Tuhan tuhu melala ringring, tapi sada kula nge. E maka labo banci nina mata man tan, "Aku la perlu kam," bage pe labo banci nina takal man nahi, "Aku la perlu kam." Tapi sebalikna ringring si tempa-tempa la megegeh e, e nge si la banci langna, ringring si la meherga si akap i bas kula, si e me si lebih sipehaga, janah ringring si mehangke encidahkenca, si e nge si lebih siuisi alu mehuli. Tapi ringring si labo mehangke encidahkenca, labo perlu siuisi. Dibata enggo ngaturken kula alu serasi, seh maka ringring si kurang meherga lebih iergaken. Gelah kula e la erbelah-belah, tapi sada-sadai ringring e radu seri mperdiateken ringring si debanna. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut nggejapkenca. Janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah. Kam me kerina kula Kristus, janah sekalak-sekalak kam ringringna. Kekelengen ni Dibata, si jadi temanta melala ringring, tapi sada kula. Melala ringring, tapi sada kula. Uga akapndu kita makeken kata enda i tengah-tengah perpulungenta kerinana? Kita beda sada ras si debanna. Banci jadi sukuta pe beda. Lit kita kalak Karo, lit kita ka Batak Toba, lit ka kita deba mungkin i bas suku Jawa nari ras si debanna. Berbeda kita. La ka terjeng e berbeda ka akan pendahinta. Lit kita si jadi PNS, lit ka kita pegawai swasta, lit ka kita berwirausaha, lit kita sebagai ibu rumah tangga. Status sosial pe berbeda. Kekelengen ni Dibata, uga kita arah bahan perpulungen jabu-jabunta yang bukan asing lagi, tapi terus ipersingeti, segelah min tengah-tengah kegeluhenta sebagai perpulungen ngasup kita lako ngaloken perbedaan e sada ras si debanna. E maka nina ndai jenda bahwa bage pe kam kerina subuk kalak Jahudi, kalak Junani, subuk budak, subuk bebas. Artina berbeda kerinana, tapi sada kula nge. Kai palasna sada kula i jenda? Palasna sada kula e me enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula. Ertina kerina e beda budaya, beda pendahin, beda latar belakang, beda status sosial, tapi semua dibaptis di dalam Kesah si Badia, di dalam Dibata, di dalam Yesus Kristus. La berbeda. Artina dah kam adina ia kalak Jahudi dibaptis dalam nama Bapa, Anak, la ka lit Kesah, la, kerina seri. E ngatakensa bahwa kerina kap e idilo ku bas sada si seri, e me ku bas Yesus Kristus. Latar belakang apapun di belakang itu, pekerjaan apapun di belakang kita, budaya apapun di belakang, tapi semua dikumpulkan, dibersatu di dalam Kristus Yesus. I je me icidahken lanai lit perbedaan. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, perpulungen Korinti adalah perpulungen si memang sangat-sangat menonjolkan akan perbedaan-perbedaan yang ada padanya. E si tonjolkenna perbedaan, e maka erkelompok-kelompok ia. Tapi nina Rasul Paulus, kam kerina enggo ipersada. Seri ras kula si melala ringringna. Labo banci nina mata erkiteken aku labo cuping, e maka labo aku atan bas kula. Erkiteken aku labo seri ras kam, aku labo. Erkiteken adi kerina misalna ringring e sada ngenca, me la lit kula nina. Adi kapndu kerina cuping, cuping kapndu kerina ya. Mulai das nari seh ku teruh cuping kerina, la lit kula. Ja tan, i ja nahe, i ja baba. Adi kerina kapndu nahe, das nari seh ku teruh nahe ngenca, i ja mata. Me la kula. Ertina ngatakensa kekelengen ni Dibata yang berbeda itu disatukan di dalam Kristus Yesus. Erkiteken iperidi i bas sada Kesah, e me kula, sada kula, e me Kristus Yesus. Uga dage ninta banci ngaloken kalak si berbeda ras kita. Mengkapndu enda. Adi Dibata la beda-bedakenca siapapun yang sudah Dia panggil dan bersedia untuk Dia panggil, semua sama di hadapan-Nya. Saja ngenca-ngenca kita bas sada persekutuan e, sada PJJ, sada gereja, berbeda kita. Ngasup ka kapndu kita memandang apa yang Allah pandang sebenarnya terhadap manusia, bage ka cara pandangta man teman-temanta. Bahwa Tuhan tidak pernah melihat budaya apa budaya kam, tapi penilona kerina kam jadi anakku. Tuhan tidak pernah memandang apa pekerjaan kamu, tapi kerina idilona jadi sada, seri idahna. Bage ka min kita ngidah temanta e, tak kupandang kau dari suku mana, Tak kupandang kau dari keadaan latar belakang bagaimana, tapi kita e bersaudara karena Kristus yang sudah mempersatukan kita, mengikat kita, mempersadaken kita, ras aku ras kam seri enggo iperidi, dibaptis di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Berarti enggo seri kita e. Ngasup kapndu kita ngelakokenca tek aku, ngasup kita. Sebab cara pandang kita, kita juga belajar dan kita juga mengakui, melakukan seperti cara pandang Dibata. E maka kekelengen ni Dibata alu bage keegoisan di dalam diri kita, si mungkin sikataken bahwa akulah yang terlebih dahulu diperhatikan, akulah yang lebih hebat dari yang lain. Keegoisen e adina sibaba ku bas adep-adepen Dibata, cara pandang Allah terhadap manusia yang Dia panggil tadi erbahanca nusur. Lanai je keegoisen e, age. Sebab kita belajar bagaimana Allah memandang setiap manusia yang Dia panggil, yang tidak pernah Dia beda-bedakan. E maka keegoisen-keegoisen si mungkin e jadi sumber perpecahen i bas perpulungen e, si menganggap dirina paling hebat, e me si nitadingken kita. La ka gia akapndu kita je adi beluhen ia asang kita ada satu sukacita. Si pemenana, singkirkan keegoisan, si peduaken, aloken akan potensi yang ada pada teman kita. Ola anggap rendah kerinana kalak. Sebab nina jenda cuping la banci gantikenna babah. Babah la banci gantikenna mata. Mata la banci gantikenna nahe. Kerina ibahan Dibata lit fungsina. Justru yang paling lemah sekalipun, itu yang harus diperhatikan. Artina tah kam setiap temanta e lit potensi bas ia, la tergantiken kita potensi bas ia e. E maka bereken waktu man bana. Akui akan talentanya, akui akan potensinya. Bage ka pe kita, kita juga mengakui akan potensi yang ada pada diri kita. Oke. Jadi, saling ngergai kita i bas tengah-tengah perpulungenta. Em si erbahanca maka banci terjadi kiniersadan melala ringgit, tapi sada kula. Bage ka pe si peteluken kekelengen ni Dibata, segelah kita i bas ringring e pe banci saling perdiateken sada ras si debanna. La nggeluh bana-bana saja. Ertina dah kam secara organisasi kita sada perpulungen, tapi sada penggejapen lanai kita sada penggejapen. Enda me si maksudkenna segelah kita saling memperdulikan sada ras si debanna. Sada suin kerina ringring suin, sada ipehaga kerina ermeriah ukur. Artina dah kam adi tersayat tante, babahta pe andih nina. Deba dah kam meriah ka ukurta guna adi lit ka temanta bas sada perpulungen e si buli ka ia. Tapi e la kepeken baba kiniersadan, tapi justru baba perpecahan. Tapi adi lit sada si suin kerina kita langsung merasaken, eta teman, mesui kal akap temanta. Sangana kal sakit ia. Eta teman, mesui kal akap temanta. Sangana kal idilo Dibata anakna. E ncidahken kiniersadan e. Lit ka ipehaga kerina ermeriah ukur. Eta teman, naik pangkat kal temanta, ku jah kita. Cidahken kiniersadan, kesenangen temanta jadi kesenangenta. E maka kekelengen ni Dibata banta kerinana, mari sipedauh kerna cian-cian ate bas dirinta, rasa egois, kesombongan, keangkuhan yang akan merusak persekutuan yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Tapi pebelinlah keleng ate, pebelinlah ngakui potensi kalak, Meriah ukur adi kalak berhasil, keleng ate man kalak si mungkin ka bas dalam penderitaan. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan i bas katandu si banci dengkehken kami. Sampati kami Bapa, segelah banci melala ringring tapi sada kula, segelah alu bage banci reh ulina akan setiap pelayanan si banci ilakoken kerina perpulungenndu i bas tengah-tengah perpulungen kami si berbeda sada ras si debanna. Enda kami Tuhan pengasup kami ngaloken perbedaan e guna baba kiniulin bas tengah-tengah perpulungen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.